Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih qangx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih njaaux taux yie caux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, haih orn mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo nyei sienx fim wuonv yiem Ziouv, bun mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Lugaa Sou 17 zaang, yiem 11 yiemc mingh taux 19 yiemc. Lugaa Sou 17 zaang, yiem 11 yiemc mingh taux 19 yiemc. Tov mienh muoz mbuo koi Ging-Sou Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh yangh Saa^maa^lie Deic caux Gaa^li^li Deic nyei gapv-jaaix mingh. Bieqc norm laangz wuov zanc, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu ziouc gorngv, Mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc, ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx. Yesu gorngv, Maaih 10 dauh zorc longx nzengc maiv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Cuotv liuz naaiv dauh ganh fingx mienh, maiv maaih haaix dauh daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh fai? Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, Jiez sin daaih nzuonx aqv oc. Weic meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv corngh Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, hiuv Ziouv nyei en. Hnamv nyei mienh muoz aac, bouh tong maaih joux waac gorngv, zipv duqv en se camv nyei, mv baac zieqv duqv en fai hiuv en zingh nyei mienh se za'gengh zoqc haic. Ih hnoi mbuo juangc jienv muangx haiz naaiv douc Ging-Sou jiex daaih, Mbuo buatc taux za'gengh hnangv naaic nyei. Yiem naaiv douc Ging-Sou bun mbuo hiuv, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc duqv zorc longx, mv baac kungx maaih nduqc dauh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo coqv ziangh jienv nyei lungh ndiev se waaic haic. Mienh zieqv maiv duqv en-zingh, yaac maiv hiuv duqv en-zingh. Weic naaiv maaih joux waac gorngv, tengx saeng-kuv hieh zoih. Saeng-kuv hieh zoih haih hiuv en-zingh yaac wuih en-zingh. Mv baac tengx mienh, mienh maiv hiuv en-zingh, maiv wuih en-zingh, aengx daaux nqaang daaih hoic mbuo. Ziouv Tin-Hungh nqemh taux Ziouv ganh nyei baeqc fingx. Sieqv haih la'kuqv ninh nyei siou-setv fai? Fai siang-mbuangz haih la'kuqv ninh zorng nyei sin nyei ga'naaiv fai? Mv baac yie nyei baeqc fingx la'kuqv yie nyei hnoi, zungv saauv maiv hingh. Yiem Lugaa Sou 17 zaang mbuo doqc jiex daaih naaiv kang Ging-Sou yaac bun mbuo buatc taux Ziouv nyei baeqc fingx zieqv maiv duqv Ziouv nyei en. Yiem 10 dauh butv gomh huv baengc, kungx maaih nduqc dauh Saa^maa^lie Janx hnangv. Maaih wuov deix nduoh dauh se I^saa^laa^en Mienh. Horpc zuqc I^saa^laa^en Mienh, dongh benx duqv fuqv nyei wuov fingx mienh, duqv Ziouv ginv daaih benx Ziouv nyei baeqc fingx wuov fingx mienh, oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei en gauh camv jiex. Mv baac yiem nduoh dauh zungv maiv maaih haaix dauh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv tengx ninh mbuo zorc longx gomh huv baengc, benx laih hlopv nyei baengc, benx zuqc mienh nqemh nyei baengc, liuz daaux nqaang daaih laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Yiem nduoh dauh zungv maiv maaih yietc dauh. Kungx maaih nduqc dauh Saa^maa^lie Janx, dongh I^saa^laa^en Mienh nqemh laih hlopv nyei wuov fingx mienh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, seix zaah mangc taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en yaac hiuv Tin-Hungh nyei en nyei fai? Mbuo benx wuov deix nduoh dauh I^saa^laa^en Mienh, fai mbuo benx wuov dauh Saa^maa^lie Janx? Yiem naaiv douc Ging-Sou za'gengh maaih ziex nyungc zien leiz njaaux taux mbuo. Mv baac ih hnoi mbuo juangc jienv huin mingh yietc bung zien leiz hnangv, se gorngv taux hiuv Ziouv nyei en. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei en fai hiuv duqv Tin-Hungh nyei en za'gengh aqc nyei bun taux camv mienh, weic zuqc maaih camv mienh funx mbuo naaic benx dunh yunh nyei mienh. Maaih camv mienh funx mbuo ganh zoux duqv nyungc-nyungc, mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo ganh nyei qaqv zoux daaih. Naaiv nyungc mienh gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh nor, za'gengh aqc duqv gorngv. Se gorngv gorngv duqv cuotv daaih nor, se gorngv nzie mienh, gorngv daaih doic mienh hnangv. Mv baac ninh ganh maiv za'gengh ziepc zuoqv nyei, ganh maiv gaengh liuz hnyouv nyei laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux ninh nyei maengc. Weic naaiv, yietc dauh mienh oix zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, ndaangc jiex oix zuqc zieqv duqv ganh se benx zuiz-mienh ndaangc. Mbuo juangc jienv haiz naaiv douc Ging-Sou doqc jiex daaih, se gorngv taux butv gomh huv baengc nyei mienh. Gomh huv baengc se yietc nyungc baengc haaix dauh butv liuz, orv huv jienv mingh, maiv maaih ndie haih zorc duqv. Butv bieqc sin nor, orv huv jienv mingh. Butv bieqc buoz-zaux nor, buoz-ndoqv caux zaux-ndoqv bioh jienv mingh. Weic naaiv, ei Ging-Sou gorngv naaiv se yietc nyungc baengc laih hlopv nyei baengc, benx maaih uix nyei baengc. Haaix dauh butv naaiv nyungc baengc, maiv haih caux yietc zungv zuangx mienh yiem. Oix zuqc ganh yiem norm dorngx lengh nyei, maiv duqv caux zuangx mienh jiu tong. Se gorngv haaix zanc ninh buangh mienh, ninh oix zuqc katv faaux daaih gorngv laih hlopv, laih hlopv, bun zuangx mienh hiuv duqv simv nqoi ninh. Weic naaiv haaix dauh butv naaiv nyungc baengc nyei mienh, za'gengh kouv yaac ndoqc haic. Haaix dauh butv naaiv nyungc baengc nyei mienh, yaac ganh hiuv duqv gorngv naaiv nyungc baengc naaiv se maiv hungh hec nyei zorc duqv longx. Hnangv naaic, haaix dauh butv naaiv nyungc baengc haaix zanc yaac baac, yiem hnyouv kungx maaih nduqc diuc hnamv hnangv, se oix gomh huv baengc duqv longx daaih, aengx duqv bieqc ndopv-liuh mingh caux zuangx mienh jiu tong. Weic naaiv, haaix dauh butv naaiv nyungc baengc nyei mienh duqv longx daaih nor, za'gengh a'hneiv haic, njien-youh haic. Liuz yiem Lugaa Sou 17 zaang, yiem 11 yiemc mingh taux 19 yiemc, bun mbuo hiuv duqv taux naaiv dauh Saa^maa^lie Janx. Ninh hiuv duqv Ziouv nyei en, se weic zuqc ninh hiuv duqv ninh ganh se benx laih hlopv nyei mienh, benx baengc mienh, benx zuiz-mienh. Ninh nyei gomh huv baengc duqv zorc longx, se weic zuqc ninh mbuo tov Ziouv Yesu tengx ninh mbuo. Ninh nyei gomh huv baengc duqv zorc longx, se weic zuqc Ziouv hnamv ninh. Ziouv nyei domh qaqv, domh njang-laangc, domh hatc maaz tengx ninh. Ninh cingx daaih duqv zorc longx, se maiv zeiz ninh ganh duqv longx daaih. Naaiv dauh Saa^maa^lie Janx zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, se oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Mbuo maaih nyei yietc zungv se yiem Tin-Hungh bun daaih. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei hnyouv zoih, mbuo maaih nyei liangx-ndeic, mbuo maaih mbuo nyei yietc zungv a'nziaauc doic, sienx fim nyei doic, juangc zoux nyanc nyei doic, yietc zungv se yiem Tin-Hungh bun daaih, maiv zeiz mbuo ganh zoux duqv. Oix zuqc hnangv naaic nor zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Oix zuqc hnangv naaic nor buatc taux mbuo ganh se benx qiemx zuqc nyei mienh. Yiem nyungc-nyungc benx zipv daaih nyei hnangv, mbuo ganh maiv haih zoux duqv yietc nyungc. Se gorngv mbuo buatc duqv zien taux mbuo ganh hnangv naaic nor, yie sienx dingc gorngv mbuo ziouc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en aqv. Maaih yietc dauh pauh maux nyei mienh, ninh gorngv joux waac hnangv naaiv: Yie ganh nyei buoz zoux duqv nyungc-nyungc, saah-ziou yaac haih benx hnaangx nyanc. Naaiv dauh mienh gorngv nyei waac cuotv daaih hnangv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh nor. Ninh zieqv maiv duqv ninh ganh nyei maengc, ninh ganh nyei cong-mengh, ninh ganh nyei qaqv, fai ninh buatc nyei nyungc-nyungc, yietc zungv se yiem lungh zaangc bun daaih, yietc zungv se yiem Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Naaiv nyungc mienh se benx ceng-hlo nyei mienh, zoux maux nyei mienh, setv mueiz zoux bun ninh ganh zuqc kouv. Ziouv nyei waac yiem Cong-Mengh Sou 16 zaang gorngv, zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc, hnyouv ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc. Liuz yiem da'faam zaang Ziouv yaac gorngv, Ziouv huotv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, zieqv duqv Ziouv nyei en naaiv se longc jienv haic yiem taux mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh daaih hiuv Ziouv nyei en, mbuo ziouc biux mengh Ziouv nyei en bun zuangx mienh hiuv, bun lomh nzoih juangc jienv hiuv taux Tin-Hungh nyei en. Naaiv se tengx Tin-Hungh ziux njang, hnangv Yesu njaaux yiem Matv^taai Sou da'hmz zaang wuov, liuz bun maanc mienh buatc taux mbuo zoux nyei sic, mbuo hiuv nyei en, ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo zoux diex maac nyei mienh, mbuo oix dorn jueiv hiuv mbuo diex maac nyei en-zingh, oix dorn jueiv hiaaux suonc mbuo, hnamv mbuo, muangx mbuo nyei waac. Mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei dorn jueiv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh yaac oix mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei en, hnangv die maa oix dorn jueiv hiuv taux die maa nyei en-zingh nor. Naaiv se benx yietc nyungc biouv nzueic haic, kuv haic, horpc zuqc ziangh yiem mbuo sienx Ziouv mienh nyei maengc. Tov Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zanc-zanc zoux gong, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo haih ziangh puix Tin-Hungh nyei en, bun mienh zieqv duqv mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh, benx hiuv en-zingh nyei mienh, ziouc haih laanh tengx laanh, laanh orn hnyouv laanh, lomh nzoih ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx fei fangv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Zoih lungh nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz jouh yie. ninh nyei baengh orn mingh. Yangh jiex nyei jauv za'gengh hiuang haic, mienh yaac daaih lorz taux naaiv. Weic Ziouv nyei en dorh yie sin gorngv, ninh yaac oix ken taux biauv. Yie leih nduqc daaih, yie duqv bungx nqoi, njoux yie wuov dauh Ziouv maiv yie nzuonx daaih. Mbenc hnyangx wuom yiem, ninh en hlo jiex yietc liuz nyei hnamv, zoux hlo nyei en. Yie leih nduqc daaih, yie duqv bungx nqoi, njoux yie wuov dauh Ziouv maiv yie nzuonx daaih. Mbenc hnyangx wuom yiem, ninh en hlo jiex yietc liuz nyei hnamv, zoux hlo nyei en. Zoux hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem zingh maengc mienh, ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zuonx cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn mingh. Yangh jiex nyei jauv za'gengh hiuang haic, mienh yaac daaih lorz taux naaiv. Weic Ziouv nyei en dorh yie sin gorngv, ninh yaac oix ken taux biauv. Yie leih nduqc daaih, yie duqv bungx nqoi, njoux yie wuov dauh Ziouv maiv yie nzuonx daaih. Mbenc hnyangx wuom yiem, ninh en hlo jiex yietc liuz nyei hnamv, zoux hlo nyei en. Yie leih nduqc daaih, yie duqv bungx nqoi, njoux yie wuov dauh Ziouv maiv yie nzuonx daaih. Mbenc hnyangx wuom yiem, ninh en hlo jiex yietc liuz nyei hnamv, zoux hlo nyei en. Yiem mbuo tin-dorngh duqv zingh zingh nyaanh, gauh njang laangh jiex mba'nor. Yie aengx maaih ziangh hoc ceng za'gengh corc hnyangx yiem jiex gorn-nor. Corc hnyangx yiem jiex gorn-nor. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung se yiem 82, Nzung Ndaauv Sou, Zoix Hlo Nyei En. Mbuo yaac juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex daaih, gorngv taux hiuv Tin-Hungh nyei en. Ndaangc jiex mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, maiv zeiz kungx hiuv duqv mbuo ganh se zuiz-mienh hnangv. Mbuo aengx oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se benx Nernh Jiex nyei Ziouv, dongh haih tengx mbuo wuov dauh Ziouv. Mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou yiem 12 yiemc gorngv jienv mingh, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu ziouc gorngv, Mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc, ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Yiem naaiv deix ziex yiemc Ging-Sou, bun mbuo buatc taux i nyungc mienh. Maaih nyungc mienh zieqv duqv Tin-Hungh, maaih nyungc mienh zieqv maiv duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv douc Ging-Sou bun mbuo buatc taux naaiv dauh Saa^maa^lie Janx zieqv duqv Tin-Hungh dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, weic zuqc ninh ganh hiuv duqv gorngv butv gomh huv baengc naaic maiv zeiz hungh haic nyei zorc longx. Mv baac ninh mbuo tov liuz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu kungx heuc ninh mbuo gan jienv jauv mingh buangh sai mienh hnangv. Mingh dangh ninh mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Naaiv dauh Saa^maa^lie Janx hiuv duqv gorngv, naaiv nyungc domh qaqv, naaiv nyungc hatc maaz naaiv, baamh mienh maiv maaih haaix dauh maaih, cuotv liuz Tin-Hungh dongh Nernh Jiex nyei Ziouv. Weic naaiv, naaiv dauh Saa^maa^lie Janx maiv daan buatc taux ninh ganh se benx zuiz-mienh, laih hlopv nyei mienh, ninh yaac aengx buatc taux yietc nyungc gauh jaaix jiex, gauh hlang jiex, se ninh buatc taux Tin-Hungh dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, haih zoux maanc sic nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nyungc buatc se longc sienx fim buatc, longc hnyouv nyei m'zing mangc duqv buatc Tin-Hungh. Hnangv naaic, ninh cingx daaux nqaang daaih buangh Ziouv Yesu, daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh. Ziouc duqv Ziouv Yesu a'hneiv haic naaiv dauh Saa^maa^lie Janx. Ziouc duqv Ziouv Yesu buang waac naaiv dauh Saa^maa^lie Janx, weic zuqc meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz, yiem mbuo buangh nyei ziex kang sic jiex daaih, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jiex daaih, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux mangc jienv mbuo nyei fai? Fai laaic mbuo ganh nyei qaqv sengx duqv jiex, mbuo ganh nyei cong-mengh mbenc duqv jiex daaih? Yiem seix zaangc mbuo haiz gorngv nyei, maaih camv nyungc baengc, dorh mingh ndie-sai zungv zaah maiv cuotv. Wuov dauh baengc mienh hnangv zaax laaic nor, mv baac zien-zien ninh kouv haic, weic zuqc ninh zuqc hmuangx nyei qaqv hoic. Mbuo mbuox zuangx mienh juangc jienv daux gaux, baengc mienh ziouc duqv longx daaih. Yiem naaiv deix sic mbuo mangc duqv buatc Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei fai? Yie ganh nyei maengc, maiv gunv buangh hlo fai faix nyei sic, yie zieqv duqv Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Tin-Hungh nyei buoz beu ziux goux dorh jienv yie. Maiv gunv yie yiem jienv njien-youh nyei ziangh hoc, fai zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, yie hiuv dingc Ziouv caux yie yiem. Weic naaiv yiem maanc sic yie sienx dingc Ziouv, yaac bungx hnyouv yiem Ziouv baeqv buonv baeqv. Yie jangx zuqc maaih dauh fin-saeng gorngv, nzauh heix mbuo maiv ziepc zuoqv caux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc ziepc zuoqv caux mbuo. Nzauh heix mbuo guangc Ziouv Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh maiv guangc mbuo yietc dangh. Ziouv Tin-Hungh oix goux mbuo hnangv ba'gi yungh mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, mbuo ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun mbuo bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh mbuo yiem wuom-sienc nyei ndoqv hlen. Ninh bun mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih weic Ziouv ganh nyei mbuox. Ninh yienx mbuo yangh zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv mbuo yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, mbuo maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem. Ziouv longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv mbuo. Ziouv yiem mbuo nyei win-wangv nyei nza'hmien, Ziouv mbenc nyanc hopv bun mbuo. Ziouv longc youh hietv mbuo nyei m'nqorngv, mbuo nyei zaanv buangv mienz nzengc. Mbuo hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh mbuo, yaac zoux longx bun mbuo. Mbuo yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Hnamv nyei mienh muoz, Weic naaiv mbuo za'gengh benx baengh orn nyei mienh, benx maaih orn-lorqc nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei za'eix, mbuo yangh nyei jauv yietc zungv zorqv zaanx yiem jienv Ziouv. Se gorngv mbuo maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, mbuo maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh, daaux nzuonx, mbuo a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez yaac fei fangv Ziouv nyei leiz, mbuo ziouc hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc duqv longx. Hnamv nyei mienh muoz, weic naaiv mbuo gunv zorqv mbuo nyei maengc, zorqv mbuo nyei cong-mengh, zorqv mbuo nyei za'eix, zorqv mbuo nyei hnyouv fungx bun Ziouv Tin-Hungh hnangv ndaang nyei ga'naaiv nor, dongh maaih maengc nyei, dongh cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh weic mbuo maaih nyei za'eix se weic bun mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh.